Dir hutt vollkomme Recht, datt et deelweis katastrophal Situatioune gëtt an datt et och ganz schwéier Schicksaler gëtt. Ech mengen, all déi Zentrum déi si scho säit Joren iwwerfëllt an do ass net méi vill Plaz. Si hunn och kaum Méiglechkeet, fir iergendwéi raisonnabele Wunnraum ze kréien zu Lëtzebuerg oder an der Groussregioun. An do mussen dann och heiansdo och schwéier Decisioune geholl ginn. Mee dat, wat Der Iech net gefrot hutt, an dat sollt Der Iech vläicht emol eng Kéier froen, Ween ass da responsabel fir déi ganz katastrophal Situatioun, déi mer elo säit e puer Joer hunn? An do muss ech soen, do ass Är Politik, Är Migratioun an Asylpolitik, déi Dir an de leschte Jore gemaach hutt, déi ass mat responsabel fir genau déi Schicksaler, déi Dir elo kritiséiert. Éischtens Grenzkontrollen. Déi sinn net konsequent genuch gemaach ginn. Et sinn och ze vill Ureizer geschaf ginn, also ze vill Leit an Europa komm, well se irrealistesch Virstellungen haten. An halt och, well halt vill ouni Asylgrond hei sinn. An halt duerfir wär et villäicht gutt, anstatt déi Saache plakativ, déi Schicksaler ze weisen an ze notzen, dat Der emol iwwer Är eege Politik sollt nodenken. Elo zum Punkt selwer, Suspendre immédiatement toute expulsion. Ech mengen, firwat maachen se dat? Si maachen dat jo net aus Spaass. Si maachen, well déi Zentren iwwerfëllt sinn a well do och dann nei Leit erakommen a wou vläicht wierklech Leit sinn, déi alt wierklech e Besoin hunn, fir do ze sënn. An duerfir maache se jo all déi Saachen. An dat Zweet ass Accélération Accélérer la création et la construction des nouvelles structures, jo, dat kann een natierlech maachen, mee de Problem ass, mir hunn hei e grouse Manktem un Wunnraum, an dat ass net nëmme fir déi Leit, mee dat ass och fir d'Lëtzebuerger, déi um soziale Minimum liewen, an och vill Auslänner, déi hei am Land 10, 20, 30 Joer laang Geschafft hunn. Och déi hunn extreme Problemer, halt Wunnraum ze fannen. Duerfir muss een och oppassen, wann ee fuerdert, datt ee fir déi eng dat wëllt schafen an déi aner net. An duerfir wäerte mir déi Resolutioun net mat, Motioun net matstëmmen.